Seorang istri tidak tahan dengan suara dengkuran suaminya tiap malam. Karena udah nggak tahan, dia sampai beli alat semacam lakban tidur, niatnya biar mulut suaminya bisa diem dan bisa tidur tenang. Malamnya, dengan penuh harapan, dia tempel tuh alat ke mulut suaminya sambil senyum penuh harapan kayak mau buka tabungan baru, tapi baru 5 menit mulutnya langsung menggelembung, alatnya langsung meledak, suaminya langsung kebangun, cuman bisa bengong kayak nggak tahu apa-apa. Nah, lu pernah tidur bareng monster tidur kayak gini juga nggak?